Hoy hicimos un plancito de pesca con un compañero ahí que siempre vamos a pescar y pues dijimos vamos a sacar carnadas vivas acá en este alcantarilla, como el río está rebalsado, pues ahí salen buenas carnaditas. Yo pues a mí me tocaba trabajar, pero yo dije vamos un rato a pescar porque al aburrirnos un rato, por ahí sacamos unas carnaditas buenas. ¿Para qué? Para payitas, hay una arenquita, por ahí sacamos, por ahí hasta se me estaban volando y se cayó una al piso y se formó un hormiguero. Me dieron una zumba en los pies esas hormigas, pero una zumba. Y el compañero pues sacando más lombriz. Hormiguero, el hijo de puta, uno como es de pueblo ya, marica. Patricia ya debe tener aburrida su sobrina. Uy, sí, marica, sí, ya. Ella se va por ahí, creo que mañana. Aquí más arribita donde estábamos sacando carnadas, pues ahí le tiramos con carnada viva, con lombriz y nada, eso hubieron como 2, 3 piques buenos, pero no así como para enganchar, ¿no? Ahí tiene una libra, esa que me parece que tenía 5 kilos de pescado como ella y yo no me alcanzó para jalarlo todo. Después comenzó a escribir. De aquí salimos para un sitio más arribita, un muelle que había. Nos fuimos con unos amigos de él y pues cogimos río arriba por el borde del río hasta llegar a un canal y allá estaban los amigos de allá, ellos como habían venido adelante pues estaban ahí frenados porque pensando si se mojaban o no se mojaban, hasta que uno llegó y se resolvió y pues todos nos animamos a mojarnos ahí porque qué más, para poder pasar. Entonces ahí tenemos el nivel de FIFA insólito. Y pues bueno, acá resolvimos todos a pasar. Nos mojamos, nos dio el agua al pecho, pues yo como soy chiquitico, me dio más arriba del pecho. y pues aquí vamos para el sitio de pesca. Una lavadora industrial. Ah, en la chatarrería me fui, allá lo conseguí. Unas grandotas, marica, hay unas bichas grandotas que sacamos otra vez. Vamos a mirar allá a ver cómo está la vuelta. Pues yo aquí iba ya punteando para la punta del muelle, del planchón. A ver qué. Pero tiré ese ñuelo hasta que me paró el ombligo, yo creo. Y nada que nada. Oh, que está bueno. A la caña, vamos a sacar con la caña. Tiraba señuelo, lo cambiaba, cambié por otros señuelos que tenía ahí, nada, hubieron como dos cases ahí cazaron el señuelo, pero como 2 peces nomás y ya, no fue así mucha le dije a un compañero carne y tire la caña de él también y prácticamente le di como unos 9, 10 minutos dándole señuelo, nada, no quiso por ningún lado, estaba como mala la pesca hoy, que por ahí unos nicuros, unos de los otros compañeros sacaron unos nicuritos, pero no así, hay una sierra creo. Bueno,
Nos fue como mal en esta pesca. Ahora nos toca mojarnos los huevos aquí pasando. Estamos hondos.